Manda ndi malo anthu oti anatisiya ndipo amakhala kwa okhaokha. Timayenera kulemekeza malowa. Nthawi zambiri anthu ambiri timakhulupirira kuti kumanda ndikoopsa, ndi kwa mizimu ndi zina zambiri. Koma kodi mukudziwa kuti dera lina ku Philippines anthu anamanga muzi wawo ngati mwa manda kumakhala ndipo ana nkumabadwa? Anthuwa amapangiranji zimenezi? Moyo wawo wakumanda umakhala motani nanga azukulu kumandako? Ntchito amagwira bwanji? Ndine Dean Studios ndikupitilira ndi nkhaniyi. Pomwe nkhani ikupitilira, anzathu muli ku South Africa ndakhala ndikukudziwisani za Kalima Investment omwe ndi akadaulo nkhani yonyamula katundu wanu kuchokera naye kujoneko pa khomo lanu, komanso ndikuzakusiyirani ku khomo kwanu paliponse ku Malawi. Imbani kuti akufotokozereni okha zambiri. Kusamala, changu ndi kuchipa ndi Kalima Investment okha basi. Ku Philippines kuli dera lina anthu aderalo anakalowa kumanda ndi kukayamba kukhalako kamba koti manyumba maderawo anayamba kudula ndipo zikutha pafupifupi zaka 40 akukhala kumandako. Ambiri amagona pamwamba pa mitumbira ndipo ena anaziwakira ngati timanyumba around mitumbirayo. Anagawana mandawo aliyense ndi kukhala kuti ali ndi pokhala pake. Anthu osachepera 200 amakhala kumandako ndipo ena mwa anthuwa ati ndiwo azukulu akumandako. Choncho aliyense obwera kuzataya maliro kumandako amayenera azilipira renti ya munthu wawo akudzamuyikayo. Apatu tikutanthauza kuti munthu amene wayikidwa ali wakufa kumandako amalipira renti. Azibale ake otsalawo amayeneka azilipira renti. Ndipo munthu yemwe amapezeka kuti wasiya kulipira renti ya m'bale wake omwe alirayo amagumulidwa manda a m'bale wakeyo ndi kumuchosa m'mandamo kuti alowemo munthu yemwe azikwanisa kulipira renti. Ndipo mtembo wawo osalipirayo amawolongeza musaka ndi kuyitana eni ake kuti adzatenge phukusi la m'bale wawoyo. Nyumba zonse mukuzionazi ndi mkati mwenimweni mwa manda ndithu. Akukwatirana kumandako ndipo ana amankana abadwa kumakulanso kumanda komweko. Ndipo onse miyoyo yawo ati ndiyokondwa kwambiri. Saopa, salota zoyipa, sadandaula ndipo amasewera monga momwe anthu onse achitira kunjaku. Iwo ati anthu okufa saopsa chifukwa anafa, koma omwe amaopsa ndi anthu oti ali moyo kamba kuti ali ndi kuthekera kuchita zichitochito zochuluka. Tingoyerekeza munthu wamanga chisakasa pamwamba pa manda, ndiye kuti achibale a munthu wokufayo akamafuna kuzazonda mandawo amayenera kuzachita odi kwa munthu yemwe akukhala pa mandapo ndi kupereka kena kake kamba kuti iye ndi yemwe akusamalira mandawo. Osesa ndi kuyang'anira. Manda watu ndi akulu koposa ndipo kuli ma 1000 amatupi a anthu omwe anagonekedwa kumeneku, osachepera 30,000 ali ndi timashopu m'manda momwemo, ndipo ambiri anabelabela timagesi kuti aziunikira. Ena ati ndi akhristu ndipo amapemphera kumanda konku. M'mandamu muli tinjira tomwe anthuwa anatipatsa mayina ngati ma street. Amaphika komanso ena kusambira mitumbiramo ali ndi madzi omwe amatunga kumanda konso. Boma ati linawasiya kukhala kumandako kamba kuti anthuwa amasamalako zedi komanso ziko lili ndi anthu ambiri omwe alibe pokhala. Abale anga mukuonera ndikusiyeni ndi funso lokuti kodi mukuganizapo bwanji za anthu okhala kumandawa? Pangani like, subscribe, comment komanso ugaweni uthengawu.